Sari kaham jotono no han hai lamsok pirani YouTube channel o tabo ke dongmali bazar thangai tongo. Auto kawoi thangya balok soka hanai thangmani tabo ke sokpai kya dongmali bazar o kisa mukhiching rok paigena. Tabuk ke aluk panya na jongo dam mani aluk bo baksa jaga kelai baksa jaga ke dam milia tini hingke saltong sini no hati khanya phakya asaka hati bangkha tini ma yak sote sote ingkha hari amte bo bag buk tujak tini thake wasin hati khaya kana sung hanya tongnan selaro hone tini hingke ang sena nayo paya sak nai tong di an video no shipping renai dabu hingke badam yok jak amono sukrobai rekha dabu hingke tabuk hingke chini no kalokmani amono rei rekha amono sapik bai sarapta tongai sersina ja tabuk serba kya bahai tu thok tanya gina kisa